Con chile y sin chile. ¿Quién quiere con chile? Con chile, con chile. Yo con chile. Con chile te va a picar, te va a Chile, picar. con tú chile, sin con chile. Bueno, ya. A ver. ¡Ay! Cuidadito, Perdóname, no me ensucias el perdóname. mantel. Ay, te lo lavo, chiquita, te lavo lo que quieras. Así me gusta. Es para ti. Chiquis, dale. Que te va a picar. Cuidado, que se pica. ¿Qué hubo? Vengo por mis hijos, pero ya. Órale. Niños, vámonos. Órale. Compare. Que le vengas a gritar. Tú cállate, chango mugroso. Para que te quede bien claro, yo soy el papá de los hijos de este y le hablo como se me pega la... Ya, cálmate, ¿Algún cálmate, pedo, güey? por favor, cálmate. Niños, no me digas cálmate. Niños, vámonos. Chiquis, agarra tus cosas y las de tus hermanos, que nos vamos ya. A ver, aquí regresas cuando hablas como Me gente, vale no como animal. madres. Vámonos, niños. Están cenando. Me vale madres, entiéndelo. No me busques. Vámonos. ¿Dónde está Tongo? Está dormido. ¿Dónde me va? ¡Tongo! Está dormido, por favor, está dormido, déjamelo. Vámonos. Esta la ganaste, entiéndelo. No me Esta la toques, ganaste. no me toques. Esto no se queda así. ¡Vámonos! Excuse me, let me say my girls. Mother. Goodbye. ¡Vámonos! I love you. Anything you... ¡Muévete ya, No me toques. Marrana. Marrana, the mother. It's my house, I close the door. Gente decente, idiota. Naco. ¿Esto es mi amor? Esa bestia. ¿Escuchaste el material de Cintas Acuario? Ya debes estar enterado de que todos los hijos de don Pedro cantan. Sí, y justamente eso es lo que me preocupa. No podemos promover a toda la familia. El público podría dudar de nuestra objetividad. Pues supongo que ya escogiste con cuál de los Riveras te vas a quedar. Sin duda. Nuestro artista será Lupillo Rivera, el toro del corrido. Y la hermana, hombre, ¿qué te pareció? Algunos la llaman la reina del corrido, ¿eh? La verdad no me convenció. Yo creo que Jenny Rivera no está hecha para esto. Ya apúrate, mijo, ¿no? La chula, más vale tarde que nunca, ¿no, mija? Hombre. ¿Qué tal la rolita, mi amor? ¿Por qué no les enseñas a cantar a esta gente? No. Una cancioncita, mi amor, para mí. No, al rato, ¿sí? Una chiquita. Mira, vamos a ver si quiere. Gallo, ¿puede cantar mi mujer? ¿Cómo? Sé que sí cantas, chica. Tú no me ves aquí, Mike. Échesela, mi amor, échesela. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindo de contrabando. Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Ay, canta y no llores, porque cantando se alegra, cielito lindo, los corazones. Estuvo chingada la entrevista, pa, ¿eh? Sonaban los teléfonos. Yo pensé que se iban a descomponer de tanto que sonaron. Estuve escuchando, Lupillo. Tuviste bien, pero todavía puedes mejorar, ¿eh?
Bueno, pa, pues llevamos un mes apenas que hablamos con Pepe, programamos la rola y ya está pegando bien macizo. Ey, yo tengo mucho que agradecerle a Pepe y a su estación de radio. Sin embargo, me agüita muchísimo el hecho de que no quieran programar a Janie, hombre. ¿Y por qué no le buscamos otra estación de radio a la Jenny? Le he buscado un montón, mijo. Y no nada más a ella, sino a todos los artistas de Cintas Acuario. Pero es como si no quisieran tocar corridos. A veces me pongo a pensar que en vez de comprar una disquera, hubiera puesto una estación de radio. Calmado, jefe. No, hombre, pues, mire, yo creo que todo llega a su momento. Además, a la Jenny le está yendo bien. No hay mucho de qué preocuparse, la neta, ¿eh? Eso es cierto. Al menos ahora tiene un buen nombre. En algo le sonríe la vida. Sí. Jenny Juan López llevan 2 rondas a favor. ¡Aplauso! Jacinto y Ofelia García igual. ¡Que se escuche el aplauso! Con esta chela es el desempate. ¿Cuál creen ustedes que va a ser la pareja ganadora de este año? ¡El vato más cervecero! No le cambio el agua al pajarito, no me cabe ni una gota de cerveza. Oye, mijo, con ese cuerpezota que te cargas hasta 2 litros, ¿te caben o que te me rajas? Nadie se va a rajar, chiquita, te voy a enseñar por qué me dicen el cervecero de Huntington. ¡Vámonos! ¡Cuando quieran! ¡Parados! ¿Listos? ¡Fuera! ¡Juan y Jenny! ¡Un aplauso! ¡Se escuche! Se tomaron en total 12 litros de cerveza. Gracias, gracias. Ándale, ándale. ¿Qué no crees que es hora de darle una oportunidad a Jenny Rivera? La muchacha tiene lo suyo. Ay, no insistas, Sergio. El único artista de esa familia es Lupillo. ¿Tú te diste cuenta cómo tiene el público alborotado? El programa de hoy fue todo un éxito. Cada vez que se presenta en Farallón o en Rancho Grande, son de llenos totales. Sí, es verdad, pues Lupillo suena mucho, pero también es porque el corrido siempre ha sido para hombres. No es nada más eso. Lupillo es único, y no como el resto que solo quieren parecerse a Chalino Sánchez. Cuando escuchas a un cantante y no te recuerda a nadie, es porque es una estrella de verdad, un artista de verdad. La hermana también es buena. Además, no hay muchas mujeres cantantes en el género. A ver, ¿a poco no te gustaron los temas que nos dejó don Pedro? Déjame decirte que al principio yo pensé que era un consentimiento para la princesita. Luego los escuché y la verdad sí me gustaron. Jenny tiene lo suyo, pero no podemos promocionarla. En esta emisora solo hay lugar para un Rivera. Traguito. No, ¿cuánto tomé, pues? Tómatela, tóndale para que te ganes otro premio. Mi amor, me cae que eres la número 1 para todo, eres una campeona. Pero tu verdadero talento se mide en el escenario, mija. Ay, sí. Sabes que yo sé que nací para cantar, pero sin el apoyo de la radio, pues mi hijo está. Ay, mi amor, no pienses en eso. Tú tienes una estrella muy grande, Jenny. ¿No te fijaste cómo toda la gente no puede dejar de verte? Todos estaban nomás como tontos viéndote. Y me incluyo yo. ¿Sabes qué es lo que más me gusta? Cómo la gente se emociona. Tener todo el cariño que me dan. Sí. Ya te contrataron 5 noches a la semana en el Parral, ¿no? Eso simplemente es seña de que estás brillando, mija. Ay, sí. Estás triunfando. Nomás me pagan $400, mijo. Con eso no acabalo para andar pagando la casa, ni modo. Ahora, si me apoyaran en la radio, pues vendría más gente, tendría más exposure y pues tendría más lana. Lo que sea, mija. Yo te juro, te lo juro, que tarde o temprano saltas a la fama. Y yo voy a estar ahí para festejar contigo con unos tacos. ¿Y por qué no empezamos ahorita, eh? Chile, empezamos. El que No te preocupes, mi amor. ¿Por qué? Es muy fácil enamorarse de ti. A ver, ¿por qué? ¿No te enojas?
cabrón, a ver, ¿qué? Actúas normal, bebé. Eres como... Te comportas como... Ay, como un amigo, como un cuate, como un vato. Como un vato. Y nada más quiero estar Y contigo. te recuerdo un vato. Me la paso contigo como si fueras un vato. Así, no. ¿Te gusta el vato? Un premio. Ese imbécil no quiere a su madre, ¿eh? Si yo los conozco a los fulanos como esos. Él sí la quiere. Cada vez que sale con ella, la trata muy bien. ¿Qué me estás diciendo, chiquis? ¿Que yo no la trataba bien o qué? Ustedes peleaban mucho, pero cada vez que Juan está con mi mamá, la hace reír. Seguramente nada me lo está haciendo para aprovecharse de ella y sacarle ventaja. Pero acuérdense ustedes, su madre es la que me sacaba pleito a mí, no yo a ella. Bueno, eso ya no importa porque ustedes no están juntos. Mira, tu madre puede andar con quien se le pegue la gana porque a mí me vale. Pero yo no voy a permitir que ese estúpido viva en la misma casa que mis hijos. Juan a veces se queda a dormir en la casa. ¿Qué dijiste? ¿Qué dijiste, Jacqueline? Repite lo que dijiste. ¿Qué? Él me trata bien, Daddy, y me regaló una muñeca. Ah, Y siempre nos lleva al parque. óiganme bien. Óiganme bien. Yo soy su padre. Y nadie más les puede estar dando regalos. Les prohíbo que vuelvan a aceptar regalos de él o de cualquier imbécil. ¿Está claro? Sí, Daddy. Sí, Dari, más fuerte. Sí, Daddy. Yo voy. ¿Quién? Madre, ya llegamos. Hola. Hola. Pues estaba en el mercado de Los Ángeles y quería darle ese detalle. Muchísimas gracias. Sí. Ya veo por qué mi hijo está tan enamorado de ti, Jenny. No, sí. Eres un ángel. ¿Se quedan a comer? Sí. No, como que sí. Pues comimos comió No, mi amor. No, madre, comimos muchísimo. Solo vine por ropa porque me voy a quedar a dormir en casa de mi novia. ¿Otra vez? Ay, ¿qué tiene? Ya me huele a matrimonio, ¿eh? No, doña Pele, es muy rápido para eso, pero pues como llevo un poquito tiempo con Juan, ay, me lo estoy disfrutando muchísimo. Me alegra ver a mi hijo tan feliz. Y se ve que tú también lo eres. Muy feliz, señora. La verdad. Yo sé que tenemos apenas un mes juntos, pero estoy muy enamorada de su hijo. Y de ustedes también, porque me tratan con tanto cariño. Amala, John, que la familia de mi ex marido me tratara así. Ya mi hijo me contó de lo mal que te trataban. Pero yo ya le advertí que si te hacía derramar una lágrima, yo sí se la partía. ¿Ya oíste, Juan? ¿Ah? Que te van a partir la madre. Es que no puedes seguir pendiente de la vida de Janie. Pues cómo no, jefa. Si mis hijos viven con ella y vean nomás el mal ejemplo que les está dando con esas babosadas de la cantada y ahora metiendo un fulano a vivir con ella, por favor. ¿Pero qué más te da si es uno o es otro? Ya ¿Cómo que no qué es más tu me- mujer. ¿Y eso qué? ¿Eso qué? Es la madre de mis hijos. Y vea el ejemplo que les está dando. Si no se comporta como tal, pues se los quito y punto. Ay, no digas tonterías. No te vas a meter en broncas legales solamente para quitarle a los niños. Jefa, no voy a permitir que vivan con un extraño. No sé qué clase de perverso, degenerado pueda ser. Ay, por eso vas a esclavizarte cuidando a los chamacos mientras esta anda cantando en los bares. No, mijito, le estarías haciendo un favor. Le estarías regalando, sí, su libertad para que haga lo que se le dé la gana. Pues no le estoy haciendo ningún favor, al contrario, la voy a castigar, quitándole a mis hijos para ver si no le duele. Y si no aprende por las buenas, pues que aprenda por las malas y que se... Hijo mío, por primera vez actúa con inteligencia. Preocúpate de buscarte a una buena mujer, de rehacer tu vida. Y deja a Janie en paz. Aquí estoy. Vengo desde muy lejos. El camino fue negro, pero al fin ya triunfé. Me arrastré. Viví todos los cambios
aunque venía a llorar,